Hello everyone, and welcome back again. It's me, Lorna Hermosilla. For today's video, I will going to make fried chicken a la Max. So, Mas maganda din po or pwede pong gamitin yung ating lemon. Bye.